Sumentes, Domine, caelestia sacramenta, quaesumus clementiam tuam, ut qui de beatae Virginis Mariae commemoratione laetamur, eiusdem Virginis imitatione, redemptionis nostrae mysterio digne valeamus famulari.